Hai, mă drog! Mă rog, te-am ținut, dar... Mă rog, tu ești mă dat la... O, mă rog, tu mă rog! Ne iau pe la bază! O să pori expedia! Nu te pide greu! Sina, e bine, bine să legăm. Just a second.
Te sientes. Minu annetus on Beethoveni ja Eesti keele tõlgid. Hänis!
teate, mis riikide kasvas rikata? Päris suureks anta kui neile siis Vene, Hollandi, Aserbaidžaani juustu. Teete, mis puudus nüüd Aserbaidžaani juust, meil on sääsed, et võinud valgid hiired. No seda ma üritan ja rääkida, et hiirdega saab võite selle. Kas te tulite minu juurde sääskedega võitlema kui tööd tegema? Tundub, et sääskedega võitlema on hetke oludes. Kuda on nii vahame minu sööma? Oodake, kui uks on kinni ja sääske võitlemi, siis tekib küsimus, et kus sääsked tulevad? Ma teen ette paneku tappa sääsked. Iga üks meeski peaks tappa vähemalt 20 sääsked kinnisse teed. Kuulge, et ole aga, kas sellegi mingit noht ei ole? Aa, ma mõisin ka põlm. Rakka putuka mõrki. Ei, seda ei ole. No, siis läheb keegi poodi putuka mõrki. Ja rohki. Ma ei ütles, et läin poodi rakkades põlmi see on. See on ainus. See on ainus. Kõik see kogu aeg. Kuulge, unustame need sääsked, teeme tööd ka ära. Unustame, töötame, põlmime ja sügame. Mina tõen seda meile sääskega, ma ei näe mitte ühtegi. Sa ei näe mitte kunagi midagi. Vaadake. Mitte ühtegi sääsk ei ole. Kummaline. Kuhu nad siis kadusid? No ma ju ütlesin, et oh, valita. Ma käisin rakkades. Kas teil süüa on üks? Mis süüa? Meil on ise sääsid ja süüa. Sa käisid rakkades. Mõnikord peab ju inimene rakkades käima. Aga juua teid ikka. Kus ole? Ei. Kell on nii palju rakkades, et poed kinni juba. Oletki hea mees, sina hoidad jumal teadus ringi, meil võib sääs. Mis sääs? No me kuulasime muusikat ühel hetkel oli tervelt juba sääsid näinud. Ja korraldasid meile täielikult. Ja kus need sääsid praegu on? Juusi lähedale läheb meil nõiamalu, kes teile sääsed kaela nõidus. Mingu asjad me korral mingi loobite sellel. Isegi kui vahetad, et see oli nõiamalu. Võib-olla ei meeldi, et alisin, et ei lähe nii karkista sinus konkurentsima. Ais peab olema põhjus, mis näin just meile kallale. Võt, nagu hiirtega. Ane just on tükki laua. Ja ei siin hiirte käes on juhul. Äkki meeldi, et nõiale jäi seetskond. Mis pull see on neid kodus ära? Peri! Mis saad, et pool meil ääneks? Kus see lekte tihti jamab teid? Tormi silmaga küll, jah. Aga praegu pole ei tormi. Vaad, ära rahast. Ei, aga tegelikult ka, mis me teeme, kui tehtel ära? Noh, mis me siis teeme? Vaidleme edasi. Ei vaidle, ei tõlgi. Me hakkame mängima. Väga hea, Ringo. Mida me mängime? Me mängime nõia protsessi. Ma pole täis mängis kuulnudki. Mida? Selliste reegled. Noh, reegled ei ole. Või tähendab on küll, aga kõik on üldjoontes puhas improvisatsioon. Ma süüdistan Aliisi nõidutest! Mis asja? Absurd! Kui meil midagi targema teha pole, siis mängime minu kivoolist. Mis on nagu point? Protsessige peale, aga valimine on nii teine ohte. Mina ei öelda, kus meid on mängida. No nõiad olid enamasti ju naised. Ja kui on niigi põhjust arvata, et sa oled olnud oleks vahepeal muutunud. Hällisid, sina olisid kus nõiaks hakkama. Ma sa olid ikka tagasi hoidid. Viin, sina ei saa hakkama sellist asja, et Janet ei sobi, Maria ei sobi, mis on veel jääb Aliisi. Siin on nad nõid järgmine kord. Rääkus midagi välja, kui sa oled võdreks, kelle on vaga. Ei ole! Sina oled kohti ja meil on siin väga vaja. Ilma sinult ei tule loos midagi välja. Võtta, kes teine? Peeter, Aivar? Ei, kohtu ikka oled sina. Sina pead tegema lõpliku otsuse. Minu mõelda kohtus mitte kunagi käinud. Ma ei tea, saaks mitte üle. No seda parem, siis pole sul eelarvamuse. See on mäng, sa pead lähtema tervenest võistlusest ja tegema otsuse oma enda südame tunnistuse järgi. Kas Aliis on sinu meelest nõid või ei ole? Ei ole. Oh, sa ei ole ju ära kuulanud süüdistajad, et siis mind ega tunnistajad. Protesteeri, kes sa liiksi kaitsema hakkab? Kaitsema? Esiteks võib ennast ise kaitsida ja teiseks võib tunnistajad rääkida nii tema kasuks kui ka tema kahju. Ma on õjad sobinud, ma olen tunnistajad. Oota, mis meie on? Teie olete vaataja või siis vandekohtnikud. Arvada sul midagi pähe panna. Pähe? Jah, võtsin midagi. Ah, täna siin koristasin ja siis leidsin ühe varakaabu. Ma arvan, et see ei kuulu mu palvesele. Väga hea, pane see pähe, see on su ametiliidu. Pane just lõme välja. Pane pähe. Aga liisid tuleb võib-olla tulevikale minna, aga sina pirsud. No tulevikale? Kui sulle tulevik ei meeldi, me võime siin jõkke kaugutada. Ainult, et suurem osa neiladest leid, siiski tule suurem.
Sina oled kahtusel ning isegi siis, kui sind tulevikale määratakse, võid salata ennast oma seda raamatu või nõjatud seda või päästa. Jah, ravim tõi nüüd raamat veelgi nõja raamat tõmmas. No, olgu mängin ka. Väga hea, nii! Tõstame selle laua siia, aga seal on kohtu, mis on see laua taha, aga ette ei ole kohtu seda, kui me kunnistama kutsun teie esitu siia. Riiko, kes protokolli? Mina! Väga hea. Lauväed kohtunik on omal kohal ja nüüd toome sisse kohtualuse. Halo, olen siin. Palun, mitte vahele rääkida. Mine esikus ja võtta endale midagi ümber. Arvi, kas sul lina on? Valge endil on küll, jah. Valge ei sobi, see on süütuse läbi. Kas see teeb sobi? Jaa, sobi. Aga tee kiiresti, kui peab siin vahi sõdurite soo. Muidugi sõdurite, nii on mulle põnev. Ae, palun, jätke rumalad välja. Aga me oleme Aivariga, kes vahi sõdurite. Ma olen hea sõdurit. Lugupeetud kohus, austatud publik! Oote, Ringo, kes sa ise oled? Ma mõtlesin, et süüdistaja. No, aga kus siis kaitse jääb? Kaitseb see, kes tahab ja saab. Sama hästi kui ilma süüdistajate läbi jääb. Ilma süüdistajate poleks mängul ju mõtet. Kuule, see oleks mitte kunagi kohtus käinud. No, kes meist on? Ja peale veel lühina kohtus. Ma loodan, et hetkeks mitte keegi unusta, et see on ainult mäng. Palun süüvealune sisse tulla. Mis asja? Pole meil siis, mida see nõida kohtus ainult otsa. Peate karjuma nõid, ma meil nõiale tuli otsa, ma ei takka ära. Jaa, Aliis, sa oled õige nõitsupelt rabe ja künnistada karjuma. Ma ei tea, proovi juba. Jaa, selle kusti korjama küll ära. Oosab ja kaks meie moodi. Me teeme uudaks. Ja me tuleme. Süüalune, kuidas on teie nimi? Nagu sa ise ei teaks. Ma arvan, et kohtunik peaks süüalus korral kutsuma. Me ei tea, mis te nimi on, mida peab seda välja mõtlema, sa ei rääkida üldse reeglist. Ei, välja ei ole midagi mõelda, see oleks nagu valetus. Ma lõuan, et süüalune vastas su küsimustele lühidalt ja selge. Muidu olen sunnitud nõudma, et teda viidaks piinakammaks. Protesteerin, piinamisest polnud juttugi. Ei olnud, jah. Piinamine kuulub nõja kohtu juurde. Kuule, mina niimoodi ei tehti. Ainult mäng see on ja liis. Ega meeldis tegelikult piinama hakka. Nii siis, süüalune, kuidas on teie nimi? Kas sa pead mulle tingimata teie ütlema? Ma liis. Tubli! Meile kada nimi palun? Tops. Vanus? 18. Elukoht? Rakter. Amet? Millal sa esimest korda mängisid, et sul on nõi ja viime? Mis ma olen vastama? Tõtti ainult tõtt loomulikult. Kas nõi ja viime kirjutatakse kokku või rahku? Kokku. Ma ei tea, ma olen mingi erilise lõigil mäganud. Kes su vanemad on? Tavalised inimesed. Emad võivad koolis ja isategele partnerega. Ja kas ka nemad on nõiad? Sitaks nõiad. Jätavad mu vanemad rahul, nad ei mängi kaasa. Nemad ei mängi, kui kogu informatsioon on antud hetkel vaja. Vaikselt armis unustad kogu aeg ära, et sinu ülesse nad süüvalus korral kutsuda. Kaadane, palun mitte kui kaasid välja võtta. Ringo, see on ikkagi järgi, et võiks iga mängu endale välja. Istu. Kes olid su vanaemad? Üks oli õpetaja ja teine oli kaadinspektor. Aga vana vanaemad? Üks oli taluperemine, teine oli siis kolmas. Kuule, mis see üldse siia tuli? Me pidime lugusid tükkima, mitte minu sugukord hakkama. Kas sõida meid see, kelle on sugukordid kaasas? Oo, rahu. Kelle raamat on? Minu. Kellele see raamat kuulus? Kellele, kellele? Arvatavasti minu vanadana või vanavanavanadana. See ju teadnud, ma leidsin selle aidsast. Kas talupere naise aidast, kellega sul on ühepäevad sünnipäev või tangu aidast? Mis siis ilmub välja raamat? Kas ema poolt suhtusest visa poolt? Ema poolt. Kohtuvalu viiab raamat, mis on Eesti aegne ja kuulus tema taluperemaisest vaare. Vaare oli toimekas, söökas. Eeldan, et jõupel järjel.
teada ka teisi võimalusi, kuidas raha teenida. Ravitsemisi kolmi. Võis olla küll. Nii, et sa tead! Aga ma ei tea, aga sina ka ei tea, palju tuletad. Mu vanavanem oli väike, kui see raamat kinnis vaata raamatu vahel kooli tunnistus. Olgu raamatuga või ilma, siis võib su vaaremad ravitseda. Selles pole midagi halba, aga kuidas suhtubki ravitsejatesse vanale? Ma arvan, et austusega. Aga miks need austati? Sest, et nad tegid inimese terveks. Kas iga üks oskas inimesi terveks, jah? Ei osa, see on päev selge. Aga miks siis sinu esimad oskasid? Ma ei tea ja pealeks on puhas sinu välja, ma olen segama esimad keskjärad ära. Ja pealik on Eestis, et alati osunud ravimäindiga ravimäindiga. Saad poletan, et ei võis olla. Ja mis me esimad siin üldse puutuvad? Kahjuks ei ole me võimalik pidada kohut kaevaluse vanaemad üle. Ringa seda pia! Palun vabandust, ma ei mõelnud sellega midagi kadu. No vanaemad olid hea kuulised. Kas ma olen midagi vastuulist väitusel? Ma väitasin naabrit, kui keegi oli lehma ära kaetanud. Alles sa väitsid, et nad ravisid inimesi. Kui austatud publik ei suuda vaiku, kui siit alas, et kogu saali tühjab seda. Praegu on sõna minu. Nagu öeldud, et pruugi pärilik, kus alati mõju avaldada. Rengis pole. Vaata see kõik, kes seal laboris töötab ja jätnud mulle viirtega, eks ole. Võite selle katsikult, et on võinud, et on kokku, eks ole. Tea, mis lõpuks oli? Suur just, kõik jaa, jaa, kes suur. Jaa, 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 Kuna taevaluse vaaremadel oli ütlemisi sõljakalgumused, on puht loobiline oletud, et taevalul on need suuremad või vähemalt määral pärinud või eelmine. Aga Helisel on ju kosmonaut, kas
ära, mis oli teie järgmine hüpotees? Et tuleb ohvi peale, ta on näe mõtku rõpta. Arvasid, et ohv aitab, kui on tegemist tavaliste säästudega. Või, tavaliste säästud. Aa, tavaliste. Miks sa siis ära kadusid, kui te mürgi ei olnud? Mina ei tea. Ei saa teha. Seda peab päeva aluse küsima. Kas teile ei tundunud see lugu siis kummalisena? Tundus. Keda teie arvates vaevalune nuhelda tahtis? Minu arvates ei tahtnud mitte kellegi nuhelda. Miks ta pidi seda tegema? Me saame kõik oma veel väga hästi läbi ja peab seda ise ka säästida. No jah, allu peal võib seda juhtuda. Või tahtis ta lihtsalt kahtlust endal kõrvale juhtuda. Kas kaevalune käis üksinda väljas? Ma mõtlen nende säästide rinnakus. Käis küll? Ma käisin sind otsimas. Kaevalune vaiti viimise räägid. Kui kaua ta ära oli? Ma ei tea, ma ei võtnud aega. Aitäh! Tunnistaja on vaba. Oh, mu käsi on nii väsinud, kas ma märk sõnadega kõik kirjutada või? Jah. Nüüd on lugu märksa selge. Ilmselt vajas kaevalnama saada üks üksindus, mis tõtta lahkused segamatult lõimisega tegeleda. Kas kaevalnama on valmis kõik puht südamlikult üles tunnistama? Mida peab üles tunnistama? Teatavasti teed, et ta puht südamlikult üles tunnistus variks. Tunnistan hea meelega, aga ju ei tea, mida ta peab tunnistama. Oi, mida ma ei tea! Kas me peame jälle otsas peale hakkama või? Kellele sa tahtsid sääsed kaela lõimida? Kas siis Arni või Anette? Ma ei tea, mitte kumali, ma ei taha. Kumali! Mis sul on Arni vastu? Mitte midagi, aga ma tahtsin Anne teha. On sul Arni ka vahekord? Mis asja ei ole? Kui pikk on kurat? Yes! Võrgu üks saatan, kui pikk on kurat? Ma ei tea! Kas minu? Ei! Arni! Viisid või pikemisid? Jah! Jah! Ühel oled sa kurat maga? Jah, sinul ma olen ja kurat ka olen, kui sa väga tahad olen Arni ja Arni kõik! Mina ei loe, Arni ei loe, loe vaid kurat! Sa tunnistad kõigi kuudes, et oled kurat ka maga. Kuidas ta on käinud? Ringo, ole mees, nii asi lõpule. Käi minema.